Kwiindaba zethu ebininje usahlatywa ngemibuzo ngamagqwetha abamangalelwa undwabisek olingqina lenkundla lesithathu kwityala lokubulawa kaSenzo Meyiwa kwikundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje. Us who are supposed to choose who must stay on the chair of the kingship. Usapho lwasebukhosini lendlu kaFaku lutyhole urhulumente ngokuba nesandla kuyantlukwano kubukhosi bamampondo. Abesixesha ukuze nexesha lokuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kula majelo SABC 1 ne-DDT Iindaba. Uxolo malibe nani. Usahlatywa ngemibuzo ngamagqwetha abamangalelwa undwabisek olingqina lenkundla lesithathu kwityala lokubulawa kaSenzo Meyiwa kwikundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje. Izolo Mokete nowayengummelwane wakaKhumalo ngethuba egetyengwa uSenzo ngo-2014 uxelele inkundla ukuba weva kudutyulwa kathathu kwaye wabona amadoda amathathu ebaleka yokutshona ngakwibala elikufutshane. Umokete ngummelwane wesibini ozokuba lingqina kule nkundla elandela uKhaya Ngcatshe. Ingqina lesithathu lenkundla uNthabiseng Mokete usahlatywa ngemibuzo ngamagqwetha abatyholwa namhlanje. Igqwetha lomangalelwa wokuqala nowesibini uAdvocate Sipho Ramosepele ubuze elingqina lenkundla ngobungqina bakhe abuxelele lenkundla malunga nomnqwazi athe wawuboniswa ngumakhumalo esithi ngumnqwazi wawunxitywe ngomnye wabarhanelwa. You saw Makhumalo holding this head and uttering the words to the effect that one of the suspects had the head, was wearing that head. Is that correct? Mohopolo wa ka o sa tsho jwalo ke di ka re maobane katiba ke tshwere ke sa utlweng hantle hore o ne di ka ga tsola ha empa ke utlwa bala re e tlohelle e be fatshe hane a tshwere katiba eo. Katiba yona ke bone ke sa re ne di ka ga tsola hae hane a bua jwalo ke sa tsebeng hore ene o na le ka hare kapa kantle ka hare ka ntlong kapa kantle hana tshwere katiba eo. Wena o ile wa tshwara katiba ba o itlwelle ho hang yena Makhumalo ke yena bontshitse maponesa hore e mong wa bona o na pere katiba ke ena ke mpa ke sa hopole hore hana bolela jwalo o na bolela le ka hare ka tlong kapa ka kantle. Yes, if my memory serves me well, I'd recall that I saw Makhumalo holding that hat in her hand. Now, what I am uncertain of is whether was she inside of the house or outside of the house. And then she related to the police that one of the suspects was wearing this hat. Okaramosepele ucele ukucaphula kubungqina obufungelweyo bodade belingqina nobuchaza ukuba lo mnqwazi waye wathathwa ngamapolisa kunye neentsalela zembumbulu nenduku eyayikho kwindawo yexhwayelo. Based on this A74 that I've just quoted from, two things are apparent. Your sister was in the vicinity of the Khumalo household when you say Makhumalo was holding this hat. There was no one in the house. Empa ho house lo se hore maphiri na disikwa fita ko tlong empa ho house lo se hore ha aka a fihla bosung bo ka tlong. Now, upon my arrival at the Khumalo's house, I did not see Maphiri. I didn't see her in the house. But that does not necessarily mean that she did not at all find herself at the Khumalo's house that night. Elityala lisaqhuba. Usapho lwasebukhosini lendlu kaMfaku lutyhole urhulumente ngokuba nesandla kuyantlukwano kubukhosi bamampondo. Le yantlukwano iqale kunyaka ophela emva kokukhothama kwekumkani yamampondo asempuma ukumkani Zanozuko Scawu. Amalungu amabini osapho lwakomkhulu akhuphisana ngesikhundla sekumkani emva kokuba inkundla ephakamileyo yazibheno yazibekela bucala iziphakamiso zekomishoni yophando kantlapho sigwebo eso saguzula esikhundleni ikumkani le ikhothamileyo nyakeni. Kukhwetywe imbizo lusapho lwamaFaku ukunika ingxelo kwisizwe samampondo ngemo yobukhosi. Olu sapho luthi urhulumente makahloniphe ikumkani yabo ngolu hlobo wayehlonipha ngalo ikumkani yakhothamayo nababephakemise igama layo. Ebephume ngubuninzi amampondo kuquka iinkosi nezibonda.
Kusekho nenkxalabo yokuba le yantlukwano ingachaphazela uphuhliso. Kungenelelo lokusilahlekisa ngabantu abathetha izinto ezingaziwayo komkhulu nezingekho kwi-records zakomkhulu. Kwanyanze abantu baqokolela amampondo ndiwakhumbuze ngezinto nesiko lethu singamampondo. Urhulumente utyholwa ngoba nesandla kule meko kuyiyo. We are being divided by the government, and the government is not supposed to do the way they are doing, because we, as the royal family, it's us who are supposed to choose who must stay on the chair of the kingship. We also pay an allegiance to the king at the moment. That is why we are here to say to them, we support you as a person who has been nominated by the royal family to act till the kingdom has got a stability. Indlu yakomkhulu yamafaku ithi ifuna umanya isizwe samampondo. The government is forced to work hand in hand with the traditional leadership, especially the kingship, because there is no project that is going to be implemented without these traditional leaders. Icala laseQaukeni nelilwela ubukumkani bamampondo likhuphe ingxelo lisithi khange liyibize imbizo, kwaye isigwebo senkundla ephakamileyo yezibheno nesasikhupha ongasekhoyo ukumkani uza nozuko esihlalweni sisamile. Ndingulwandile Mbulali, elusikisiki. Uye usenyukela umthwalo wokukhwalela koqoqosho nowashiywa lulwamvilo lwe-COVID-19 kubasebenzi bezempilo. Uphando lwenziwe ibhanka yehlabathi kunye ne-Resolve to Save Lives lufumanise ukuba iyonke ilahleko yezoqoqosho imalunga ne-10 billion rand KwaZulu-Natal kuphela, kwaye isondele kwi-6 billion rand eNtshona Koloni. Olu phando lwenziwe kumazwe amane aquka iKenya, eSwatini, iColombia kunye nakumaphondo amabini eli. Ubhubhane wesifo se-COVID-19 ushiye umzila wokutshabalalisa. Esi sifo sithathe ubomi babantu abazizigidi ezintandathu kwihlabathi jikelele, sashiya umonakalo omandla kuqoqosho nakwintlalo yoluntu, saze saqwela ngokubuyisela amazwe ahluphekayo emva. Le ngxelo ithi ukuqhokeka koqoqosho kuqatsele kakhulu kwiindawo ebezisele zinemicelimngeni kakade kwezempilo kwiphondo laKwaZulu-Natal, kwaye eli phondo lilenani eliphezulu lokusulelana phakathi kwabasebenzi bezempilo. Economic is too big to ignore. So when you have one healthcare worker gets infected or die, it's not just an extra COVID patient or COVID statistics. It really has a significant cost. Abasebenzi bezempilo yayingabo ababentshatshela kwidabi lokulwa nesifo secorona, kwaye yayingabo abasecicini lokugula. Le ngxelo ikudandalazise ukuba kumazwe amaninzi amaziko ezempilo aphanza ukukhusela abasebenzi bezempilo. This report shows it's expensive but has long-term impacts across the health system and the community. An infected healthcare worker is at risk of infecting others in the health facility, in their home, and in the broader community. They're not able to provide other essential health services. Le ngxelo iqwele ngelithi ukosulelana kunye nokubulawa yi-COVID-19 kusaza kuzisa imingeni emandla kwicandelo lezempilo. Sinamkela kwakhona kwindaba zeljeli yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe usahlatywa ngemibuzo ngamagqwetha abamangalelo uNtabiseka Mukiti olingqina lesithathu lenkundla kwityala lokubulawa kwaSenzo Meyiyoka inkundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje. Izolo uMukiti nowayengummelwane kwaKhumalo ngethuba egetyengwa uSenzo ngo-2014 uxelele inkundla ukuba weva kudutyula kathathu kwaye wabona amadoda amathathu ebaleka yokutshona kwakwibali elikufutshane. Ngoku masithi tsikada kapya kwemida yeli sikuphathela amagqaba nje zithe zaqaqamba. Umongameli Mohamed Bazoum waseNiger ubhukuqiwe kwitrone yolawulo okubhengezwe liqela lamajoni kumabonakude weli lizwe kwiyure nje emva kokuvalelwa kwibhomakazi lobongameli.
Unjengele Amodu Abramane exhakwe zinkumanda eziluthoba ubhengeze ukuba bagqibe kwelokushenxisa urhulumente ngenxa yokudodobala kokhuseleko nolawulo olugwenxa. Kuqhambuke umbhodamo kwintolongo yaseBrazil iAmaro Branco kwangcwelerheka abantu abathathu. Amapolisa avale indlela eziphuma nezingena kule ntolongo ngelixa kusasishulwa nengcambu uqhushululu ngaphakathi. Qakatha qelele eMexico. Abazali babafundi abangama-43 abalahlekileyo babambe umngcelele benyanzelisa ubulungisa emva kokuba kuphume ingxelo yekomishoni ezimeleyo yadiza ukuchaphazeleka komkhosi wezokhuselo. Aba bafundi bayi-43 babeyinxalenye yolutsha olufunda kwiziko loqeqesho itishala i-Ayotzinapa. Abanye babo basutywa lwamvila lokufa. Xa siqwela ingqokoqo, abahlali base-India bagqibe kwelokuyeka ukutya iitumata emva kokonyuka ngokubaxekileyo kwexabiso layo. Uthi ndiyekile ukutya itumata kuba ixabiso layo alifikeleleki ngoku, abantu baza kuthwaxwa linxele likakhethekile. Iivenkile zokutya ziqalisile ukuyikhupha itumata kwizidlo zazo ngenxa yokushokoxeka kwenzuzo. Kuqale konyuka ixabiso letswele nemifuno nethandwa kakhulu kwizidlo zamaNdiya. Okuxhuma kwamaxabiso koyanyaniswa nebholo lezopolitiko. Qonqololo. Ingcali ngezendalo zisabhula zela zifica unobangela okhokelele ekufeni kwamawaka entlanzi kwidama laseMahikeng eMntla-Ntshona. Umbhodamo wezendalo, amawaka entlanzi afileyo etyekezwa lidama. Umlobo selobe intlanzi iminyaka engaphezu kwe-15 kweli dama uxhalabile livumba leentlanzi ezibolileyo eliphuma kweli dama nathi lingabeka ebungozini impilo yabantu. Mogopolo ka o leno se ne le gore tswana go gore tse di tlhagang kono go ha disule. I believe that these fishes died somewhere, and as they are now on the banks of the river, we need to clean up the place so that this must not affect the community with the stench. Kuza kuqhutywa uphando olunzulu lisebe lezamanzi nogutyulo ukufumanisa oyena nobangela ukufa kwezintlanzi. We are aware of certain foreign discharges into the neighboring streams and dams from various players, and I'm sure the department is aware and acting on that. Kusenjalo isebe lezokusingqongileyo libongoze uluntu ukuba lungazityi ezintlanzi zifileyo. For now, members of the public are urged not to fish or consume the dead fish that is found in that particular dam up until investigations are concluded. Urhulumente uthembise ngokuqulunqa ingxelo ethe gabalala xa sele iziphumo zovavanyo lwamanzi ziqukunjelwe. Isikole esizinze eMakhande eMpuma Koloni Nombulelo Secondary sinembali etyebileyo kumculo wekwayara siphinde sazenzela udumo kukhuphiswano lwekwayara iSouth African School Choral Eastford. Ikwayara yamakhwenkwe yesisikolo ithe ngcu kwindawo yesibini kudidi lwayo kumsitho ububanjelo eRhawutini. Sikuqhelile ukunqamla impumelelo kwi-Eastford esisikolo kwiminyaka egqithileyo. Lamakhwenkwe acule ashelibeleyo ilizwi lengoma yombhalo waseJamani uGF Handel eIsted kutshanje. Kulamakhwenkwe umculo wekwayala yinto ekwincami yenhliziyo ukwabagcina bekhuselekile kwizinto ezenzeka ehlaleni. Ndiziva lukhulu kakhulu. It was grateful kakhulu.
sibonga amandla kaThixo to everything that happened apha endleleni kuyo yonke. It was a hard journey though. Alisombululo kakhulu, especially kubantu abathanda umculo, ukuzikhusela kwizinto ezifana ne-drugs, ngoba xa uhleli endlini sometimes ngamanye amaxesha uba nesithukuthezi, uphele wami uhlala ezikoneni, xa uhlala ezikoneni udibana neetshomi ezirongo ngamanye amaxesha, loo nto ikuphazamisa endleleni, kanti xa uzigcine kwayeni no. Abazali babo bazingomba isifuba ngempumelelo yawo. Sichumane kakhulu, asinamazwi okucacisa okanye okuxela indlela esiziva ngayo, kodwa siyaphawula ukuthi nyaka nonyaka siyasikeleleka sisesikolo saseNombulelo, ngokodwa kwicala lekhwaya ayikho kokuqala. Uya-understanda ke xa sitha kokuqala inoba siva njani na, siva kamnandi kakhulu. Urhulumente woMzantsi Afrika ukwawuxhasa lo mculo wekwayala. Kwezemidlalo kusungulwe ipaki yabalandeli eKapa kulungiselela indebe yehlabathi yomnyazi, nalapho abalandeli beza kungena mahala. Ibingumbono omxesibe kumnyhadala kuxhelwe xhukwana kubantu baseKapa ngaphandle kwase-SABC kulo mvula ibisitsho ngamandla. Inkungu nelanga idlobe kwamathole enkundleni noxa bigalela imvula. Inxalenye yengxikela bibhiyozela ipaki yabalandeli bathiwe jize ngendidi zemiculo equka ezisemanqwanqweni italente ezifana noKat Darren, uSimi, Imo, Good Luck noNesty C. Abahlali bathi abakwazi nokuthi vuku kudlamka imihlali yale tumente. Most of the time, support has been given to the soccer chains, you know. So this year, I think it's time for us to support the ladies more. Oh, I'm having too much of fun. Here in Cape Town, it is amazing. I came all the way from Durban for this. Le paki yabalandeli iza kuba nomabonakude abakhulu nabaninzi abaza kuvulela ababukeli ithuba lokubukela imidlalo batshile kumabala nezitalato zebhola yomyazi kwiindawo zokutya nemiboniso. Isixeko saseKapa sithi sityale izigidi ngezigidi zerandi kule tumente yaye oko kuza nofunquko kwezoqoqosho. We are seeing the huge growth in tourism in Cape Town. It's because of all of the events that Cape Town does. That's the purpose of that events economy. Imvumi ezibenegalelo ekuchwayitiseni indimbane elapha zivakalise ngokuba kube luvuyo nakuzo kuba inxalenye yalomyadala sele usezimbalini. I never knew that I would be performing at a Netball World Cup, Women's Netball World Cup. So yeah, just do what you love really and follow your dreams. Le paki yabalandeli iza kuvulwa kungenwe mahala ngelithuba lendebe yehlabathi yaye kuneenkqubo eziza kuqhutyelwa kuyo. Kusenjalo umdlalo womnyanzi uyakwazi ukuza notshintsho kwimpilo yoluntu. Kumantombazana amancinci esikolo samabanga aphezulu emanzi omthombo emfuleni eKapa, lo mdlalo uyabanceda ukuba bahlale bekhuthazekile. Ingcele eqhaqhazelisa amazinyo ibonakala ingekavakali kwicala lomnyazi labaminyaka engaphantsi kwe-19 yesikolo imanzi omthombo. Abadlali babaze indlebe bebamela imiyalelo yomqeqeshi uFrank Xaba. Esi sikolo siyinxalenye yeligi yophuhliso lwezemidlalo eKapa kwaye sithe ngcu kwinkcotho yelog yamaqela ezikolo zomnyazi kulo nyaka. Isifiso sami babona baphumelela, badlala nabo, babalwe nabo nabanjengakwabanye ababalwayo. Makuthiwa siyabala, sibala bomsomi. Kuthiwa sibala umntana wasenetball olandelayo, masithi sibala obanibani, sithi sibala nomntana wasemanzi omthombo. Eli qela libuya kukhuphiswano lukazwelonke eRhawutini nalapho liphume kwindawo yesixhenxe kumaqela ali-18. Uninzi lwalamantombazana beluqala ukuhamba ngaphaya kwengingqi oluhlala kuyo. Zininzi izinto endizinqwenelayo ngenetball ngoba isikakhulu kudla ngothiwa ba okay xa udlala inetball kufuneka uqiniseke nge-decision oyithathayo. Le maqobokazana axhinele ukubona indebe yehlabathi eqala ngomso lo usayo. World Cup ndisiva ndonwabile kuba like ndifuna uyoyibukela then ke ngoku ndithathe like izinto apho mna ndingakwazi khona ndingafikeleli khona ukwenza ndithathe like itips. Kwinyanga ezayo iqela labaminyaka engaphantsi kwe-16 liza kuya kwitumente eza kubanjelwa eGauteng. Umbango mthe ucima umlilo ziphele zasemini nje masihlangabeza umathangana nendaba ezinkulu ngentsimbi yesixhenxe. Amaqondo emozulu ayalandela makube chusi behele.